Iya, cia, Jack. Cia, cia. Wes, wes, wes. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Selamat pagi. Shalom. Damai di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Salam kompak. Tabea. Selamat. Apa kabar? Kabar, kabar, kabar. Kabar hari ini apa? Biasa-biasa jo. Biasa-biasa, seperti kemarin. Betul, yang penting nya biasa di luar. Yang harus. Eh? Harus biasa di luar. Oh. Karena kalau nda biasa di luar, torang nintau suasana yang terjadi di luar sana. Kan ada medsos. Medsos. Ya, mar medsos juga ada yang berita itu betul, ada yang nda. Mar kalau ngana keluar, kong ngana menyaksikan sendiri, itu memang benar. Lia langsung deng mata kepala sendiri. Itu memang benar-benar nyata. Oh, bagi. Oh, jadi dang tu di medsos-medsos itu, nya perlu torang mo percaya. Oh, nyanda, bukan juga begitu. Ada yang memang harus dipercaya, ada yang harus lia bae-bae. Jangan ngana pe baca bagini, ngana pe lia bagini, ngana bagikan. Padahal itu belum tantu itu betul. Mar kwa kita sekarang percaya pa sapa saja. Kita percaya-percaya saja sekarang. Mana-mana jo. Yang penting hari ini torang dua so bangun, bangun dengan tubuh yang sehat, kuat, kekuatan yang diberkati, so berdoa, so baca firman, so menikmati hari yang baru, nafas kehidupan. Iyo. Itu jo so bersyukur, toh? Itu le kang, betul, betul. Jadi, memang so musti banyak bersyukur, katu. Setiap hari torang harus bersyukur, setiap hari, setiap saat. Iyo. Apapun yang terjadi, torang bersyukur terus. Ada atau nyanda, tetap syukur. Kan kalau bersyukur enak sekali toh, tu pikiran di hati toh. Iyo. Mar kalau ngana mengeluh atau ngana kuatir, enak nda ngana pe pikiran di hati. Nah, itu. Cuma kok tadi kita ada dengar toh. Nah. Pas Tin pe maso. Iya. Kage tadi, aduh. Sapa dia bilang? Sapa le? Masa le? Kiapa kong so aduh? Kita bilang aduh karena ngana belum datang. Karena ngana belum dudu, so jam 7. Iyo, jadi kita bilang aduh, buka pintu, jangan lupa lagi, kong tong dua di sini burnout, toh? Itu. Tong dua kepanasan. Jadi bagaimana pendengar, toh, yang badengar radio kacil, radio basar, bagaimana yang badengar di, apa, banonton, badengar di YouTube, di YouTube, di TikTok. Bagaimana ngoni pe suasana pagi ini? Sanang jo, gembira jo. Apalagi cuaca somu-somu bagini. Somu-somu, jangan ta ikut cuaca. Sadap skali mo tidor turus ini. Tidor jo, sudah nyong bangun. Kerja? Sudah jo. Nanti tu doi ciri dari langit. Aduh, kasiang, alo, ele orang so kerja setengah mati, toh? Asi tu doi lama dapa, apa le orang cuma ada tidor. So itu yang kita pikir-pikir. Mar boleh jo. Ngana tidor, kong ngana mencari mimpi. Serta ngana mimpi, mimpi umpama kita mimpi toh, ta mimpi. Aduh, iyo. Ta bilang, "Alo, kita mo kase pa ngana 2 juta. Ini ta pe doi 2 juta." Kong ngana so ada. Biar jo, nanti ta kurang mimpi ulang. Ada mimpi kote dapa doi, toh? Dapa doi 2 juta, alo, kita mo kase pa ngana samua. Kong alo bilang, "Ih, kong ngana, nanti kita mimpi ulang." Lebe dari itu. Ngana kira no cuma mo mimpi, nyanda, kasiang. Kalau bermimpi boleh. Ah, itu bermimpi boleh, kita baru mo bilang. Torang kan so musti banyak-banyak bermimpi. Harus banyak bermimpi. Karena mimpi juga itu bunga-bunga tidur. Orang kalau so mimpi sama gini, "Aduh, kapa ta ada mimpi tadi malam? Ada apa ini?" Padahal kadang torang ada sesuatu yang tong da beking tu siang hari atau ada Pas ngana dapa inga ini, kadang ngana terbawa mimpi, to? Lengkali le kok torang pe, apa kote, torang pe otak ini ja terbawa dengan mimpi. Lia jo, kalau bangun pagi kong muka berot, oh, berarti mimpi bisae ini. Masa le? To, apa dang? Jadi tergantung mimpi dang. Mar so kita tu paling jarang skali ja mimpi. Oh, iyo? Iyo. Aduh. Kita jarang skali ja mimpi. Ada, mar jarang skali, nda dang salalu-salalu, nda. Kecuali mimpi ka diriku melihat diri. Pagi-pagi do tong dua so bacarita mimpi, nyanda, maksudnya, ni hidup Maksudnya kan ini mimpi itu kan luas, Iya, luas. To? Bermimpi itu nda apa-apa, Iyo, to? Berangan-angan. Berangan-angan nda apa-apa. Ngana harus bercita-cita juga. Bercita-cita jangan seperti sama deng gunung. Gunung akan meletus. Bercita-citalah setinggi langit. Setinggi langit, gitu, to? Asik sekali. Nah, apa-apa ngana bercita-cita. Mar ngana bercita-cita kan harus berusaha, bukan cuma sampai di cita-cita. Berhayal dang. Berangan-angan. Jang cuma sampai di situ, kong ngana nda ada usaha. Oh, jang cuma sampai di hayal. Nyanda mo dapa ngana. Itu. Biar ngana mo bikin bagimana mo dapa. Jadi, apapun yang torang hadapi saat ini, tiap hari, tiap hari, ada saja yang torang hadapi, torang harus bersyukur. Ah, iyo, Hidup ini jalani, nikmati, dan syukuri. Itu selalu kita ja bilang tiap pagi. Karena ada orang karena so ta itu dengan masalah, so lupa, lupa, aduh, so terlalu kuatir, terlalu tako. Mar lengkali kita ja lia, ada tu orang terlalu banyak biking salah, mar de pe hidup rupa sukses turus, no. Masa le? Iyo. Lengkali ta ja bandingkan, ih, kiapa kan dia bagitu, Mar dia sukses. Iyo. Mar, dia pe hidup tu rupa bagus-bagus turus. Coba tanya pa dia, kalo dia damai, damai atau sukacita, tanya. Nyanda tu dua itu. So pasti. So pasti. Biar le banya doi, kang. Karena harta itu nyanda menjamin torang pe kebahagiaan. Iyo. Harta itu belum tantu dia banyak sekali harta, kong dia ada tenang, dia ada damai, dia suka, nyanda. Iyo, dia boleh tenang asal tu katu tu harta katu dia dapa deng bagus-bagus, to. So itu no. Kalau deng jalan yang bagus, bagus-bagus sih dia so bapikir bagini. Iyo. Ta mo biking apa ini, eh? Itu le. Ta mo olah seperti apa? Aduh, kage ko orang ambe le. Nah, iyo, bagitu. Kage ta ada tidor-tidor kong dorang rampok ini. Jadi so tidor ada pelo-pelo itu, itu doi. Pa torang mo salam juga. Oh, iyo. Salam juga, bagaimana kabar yang, apa, ada di rumah, to? Iyo. Rumah tangga. Rumahnya ada tangga. Iyo, rumah makan, di rumah kopi, di mana le, Alo? Di sekolah-sekolah, rumah sakit, oh, rumah sakit, rumah sakit. Semoga cepat sembuh yang sakit, yang bajaga selalu ada sukacita, kasiang. Jang mengeluh karena orang kalau sakit, Talalu banya mengeluh, iyo. Ngana mengeluh, beking lebe tambah saki. Dorang lebe tambah saki. Beking lebe tambah tu beban. Jadi pokoknya, bersyukurlah, menikmatilah tu hidup, to. Apa kote dong bilang, nikmati, syukuri, dan nikmati, jalani, dan syukuri. Ah, itu. Bukan dong bilang, itu kita pe moto dari dulu itu. Kita saja ada ujian skripsi, itu kita pe. Nikmati, jalani, dan syukuri. Betul. Tiga itu kita selalu pegang, to. Betul. Akhirnya, ada tu Mener Rudi Wenas, dia bilang, "Sekarang ta so iko pa Tanta Tin." Apa? Hidup ini dijalani, dinikmati, dan disyukuri. Enak. Mantap sekali. Dinikmati, dijalani, 3D dang, kang? Iya, 3D. Dinikmati, dijalani, dan disyukuri. Begitu, no? Jangan lupa doa. Ampa, oh, disertai deng doa. Betul. Nikmati, jalani, syukuri, dan doa. Doa. Torang mo salam juga torang pe lansia. Iyo. Halo. Halo, selamat pagi, oma, opa. Tanta-tanta deng om-om lagi. Nyong-nyong, iyo, nona-nona. Ade-ade samua, apa kabar? Samua yang bahagia. Bahagia to di pagi ini, musti bahagia. Musti sanang-sanang. Jang mara-mara, mo lakas tua. Biar so nyanda ada, so musti bahagia. Biar nyanda ada, anggap jo ada. Tetap bersyukur, iyo. Torang mo salam juga torang pe pemerintah dari pusat. Yang paling tinggi. Pak Presiden, Wakil Presiden, apa kabar? Sebagai masyarakat torang berdoa supaya torang pe pemerintah ini sehat, kuat, diberkati, segala program itu bisa berjalan dengan baik. Amin. Presiden, Wakil Presiden, kang. Baru torang pe Kabinet Merah Putih, para menteri, anggota DPR, MPR RI. Dorang juga torang berdoa supaya dorang diberikan hikmat, kesehatan, kekuatan. Betul. So musti ada kerja sama yang bagus, kang. Nyanda lupa lagi katu, alo, torang pe pemerintah di daerah. Oh, iyo, katu, kang. Gubernur, wakil gubernur, toh? Bupati, wakil bupati. Apa le? Camat. Wali kota katu. Wali kota, wali kota. Aduh, sorry, sorry, Pak Wali. Aduh, kasihan. Baru camat, lurah, meweteng, meweteng, apa le, ketleng, apa, ketling. Ketua lingkungan, ketling, samua-samua. RT, RW. Ye, jangan lupa. TNI Polri. Oi, TNI Polri. Siap, oh, iya, 86. Betul, betul. Siap, Komandan. TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Betul. Siap terus dorang. Iya. Tadi kita lihat di lampu merah. Sekarang kan banyak sekali polisi-polisi Oh, so jaga-jaga sekarang, kang? Polisi-polisi yang baru dang. Toh dong pake dong pe rompi ba merah, coklat itu. Kong tu satu da badiri, prip, prip, prip. Mar tu satu ada badiri, kong ada rupa ada bagi, kong kita bilang bagini, "Ta kira kong polisi musti badiri tegak." Tu satu da badiri tegak, tu satu da bagini. Maruku, babongko. Ba kaki da bagini kong ada kita. Ya, ada te tu laeng ta ja lia to. Ta ja lia ada bertugas te mar di jalang da bagini. Oh, itu nda apa-apa. Itu dorang pe laporan. Oh, laporan untuk dorang, laporan. Dia bawa foto. Bukti dang. Oh. Laporan itu. Nyanda apa-apa dang. Maksudnya kan kalau di jalang namanya polisi bade. Tu satu cuma ada kong kita bilang, "Ya, badan le pakacili kong badiri model bagitu." Eh, torang mo salam Selamat bertugas, ne? Iya, selamat bertugas. Torang mo salam torang pe, apa? Tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat. Iya. Torang pe pegawai-pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta. Torang pe kepala-kepala dinas le katu, kang. Jangan lupa. Kepala-kepala kantor, samua, kepala perusahaan, pokoknya direktur, samua. Samua. Torang pe buruh, toh, buruh bangunan, buruh bagasi, samua. Baru torang pe sopir-sopir, pedagang, torang pe nelayan-nelayan, nelayan, sama guru-guru, dosen, dokter, nurse, perawat, samua-samua. Pokoknya yang babadengar. Pokoknya so samua ini. Iyo, yang badengar di pasar-pasar. Iyo, di oto lo, oto paling banyak. Di oto da bajalang, oto da berenti le. Oto da parkir. Di kobong, toh? Di sawah-sawah. Baru di bengkel-bengkel. Bengkel-bengkel, di pante, di pinggir pante. SPBU, SPBU lagi. Oh, iyo. Di kapal-kapal, di rompon. Pokoknya di mana saja berada, di tahukhuk pokoknya. Di kantin-kantin pembangunan. Selamat pagi. Selamat pagi. Sekali ini ada sayor. Sayor campur deng ikang cakalang fufu. Sasadiki le so boleh menuju ke kantin. Ada pisang goreng, milu rebus. Torang di Yobel kan ada kantin pembangunan Pastori 3. Oh, katu iyo, kang. Gedung serbaguna. Untuk pembangunan gereja, kang. Jadi ada bakantin. Torang setiap kolom 3 hari. Ini hari masih kolom 5, so nda salah. Oh, iyo, mantap, mantap. Torang pe kolom 9 nanti di tanggal 3, 4, 5, so kalau nda salah, Maret. Jago itu. Selamat pagi jo kote untuk torang pe pendengar aktif deng nyanda aktif. Iyo, ada yang aktif, ada yang pasif. Ada yang suka ja berkomentar, saran, masukan, ada yang cuma badengar. Cuma badengar. Justru yang lebih banyak badengar. Iyo, kang. Ya, lebih banyak tu badengar, dorang cuma cukup badengar, tatawa, toh, senyum. Makanya pagi itu awali pagi itu dengan senyum. Senyum. Mar jang lupa smokol. Jang cuma senyum-senyum doang lo. Kurang kage. Jang lambung riki tu asam, kang. Kalau lambung riki tu asam, no sudah. Jadi itu. Itu le. Mari kita mau bilang, ini kan masih, apa ini, makanan bergizi toh? Oh. Makan bergizi gratis. Jadi, dorang kata ini, yang anak-anak yang menu bergizi gratis, khususnya di TK Bernadette Winangun. Oh, iyo. Dorang, apa kira tu lalu sudah. Dong da pigi ulang. Iyo, setiap hari kan musti pi. Oh, iyo, kote tiap hari, musti, iyo, kote tiap hari musti, update terus dorang bagimana. Jadi di sana bagimana? Dorang, apa, dorang pe menu-menu itu, program menu itu dorang baku-baku ganti, toh. Nyanda dang itu-itu terus, toh. Setelah 4 hari, dorang pe protein utama daging ayam. Ini sekarang ada cakalang. Oh, jadi dalam satu minggu, satu minggu itu, 5 hari sekolah itu ada daging, dang. Ah, daging. Harus ada katu itu, toh. Jadi dari pemantauan RRI kemarin, ada 36 PAUD, dorang ada makang itu makanan bergizi di jam 10 itu. Oh, jadi, mantap. Dorang kata, dorang akui bahwa ini lancar ke alur distribusi paket makanan ini. Berarti orang tua so nya perlu repot-repot mo, aduh, bangun-bangun pagi so musti mo sadia sarapan, yang sekolah-sekolah katu yang belum, sabar. Sabar, iyo. Samua, samua mo dapa bagian. Samua mo dapa, tapi, apa kote, ada depe proses. Pokoknya sekarang kan lagi da cari-cari penerimaan apa untuk petugas, pekerja untuk menyiapkan ini, iyo, kang, makanan-makanan ini, kwa. Di apa kote gizi itu dong bilang? Badan gizi. Badan gizi. Jadi musti Tu kita ada bilang ada tu dari Bitung, Lembe ka dari mana itu? Pokoknya dari bagian sana. Dorang katu ada menawarkan diri, dorang mo suka dang mo jadi depe. Iya, ada buka kwa tu lamaran-lamaran ada buka. Maksudnya dorang mo suka dang jadi depe penyalur for untuk makanan bergizi gratis. Iyo, maksudnya musti mendaftar dulu. Oh, jangan sembarang itu. Itu badaftar dang. Iyo. Itu badaftar di mana itu, eh? Itu ada nomor, ada nomor telepon, ada nomor telepon, cari jo. Sekarang kwa pe banya di media sosial. Jadi batanya di sini, nyanda sambarang kasiang. Dorang mo cari depe ketua ini, sapa ini untuk mengolah ini, nyanda sambarang. Depe syarat-syarat bagimana, iyo, kang? Itu nanti kurang tanya to. Iyo, iyo, iyo. Kong kita mo bilang pa ngana, ini kan rica lagi mahal to. No. Lagi naik. Ini kan rica pe harga ini pidi skali. Ini kan so mo dekat bulan suci Ramadan. Sudah dong, so mulai kase-kase naik. Sudah. Ya, dan bukan dorang yang kase nae sengaja itu, Alo. Karena apa? Apa? Kebutuhan meningkat, persediaan kurang. Nyanda. Ah, itu dia nae. Mar sekarang kita jadi pertanyaan, kiapa dari dulu sampe sekarang, dari sekarang sampe dulu, salalu bagitu? Karena kebutuhan meningkat. Karena mau persiapan untuk hari rupa ini, mo bulan puasa. Kan sebenarnya so musti antisipasi dari lama, dari sebelum. Biar antisipasi kalau dia beli babua cuma sedikit. Tergantung cuaca, le, kang. Jadi ini, apa, kemarin dang, ini ada Polsek Melonguane deng dong pe Bhayangkari Ranting Melonguane, dorang ada dukung ini, pantau. Dukung ini program ketahanan pangan nasional. Ini kan program pemerintah. Iyo. Jadi dorang ada program nasional, ada menanam bibit rica atau cabe. Di baru mo batanang? Di kebun Desa Kiama baru. Oh. Itu nyanda mahal baru batanang. Nah, itu ngana no. Jadi dorang da tanang ini katu supaya katu apa? Ini kan mau membantu masyarakat. Oh, iyo, apabila dong so panen, dong so mo pi jual. Iyo. Mar kalau dorang baru batanang ini, so mo lewat Ramadan, baru mo bertumbuh dia. Karena kan kebanyakan kalau di Talaud sana, itu bahan pokok itu mahal sekali karena dorang musti ambe dari Manado dulu. Musti datang babalanja dulu di sini. Jadi di sini misalnya harga 15, di sana pasti dorang jual sekitar 17 atau 20. Karena dia hitung dengan depe apa? Transport toh. So itu kan selalu torang ja baku kase inga toh. Coba kwa perhatikan akang tu lahan-lahan kosong, manfaatkan kwa tu dia toh. Kalaupun dong nai, kalau kita tinggal di perumahan ada lahan kosong, dong ada manfaatkan, ada polybag, pot-pot bunga toh. Itu kan boleh jadi hiasan. Daripada babadiang lebih baik batanang jo di sei rumah. Iyo. Kalau so ada samua kan so nya perlu. Kita di sei rumah ada sarimbata, ada gedi, ada rica biar cuma satu pohong mar banyak depe buah. Ada goraka, kunyit, ada. Odo, tangang bagus. Bukan kita yang tanang, orang lain. Kalau kita tanang pasti ndak jadi. Ta lia tu nanas le sudah so berbuah. Ada nanas berapa pohong. Biar cuma sadiki-sadiki toh. Yang penting Yang penting ada dang. Di saat perlu ada, begitu. Betul, betul. Mar nya sama deng tu rica di belakang kasiang. Belum jadi ki merah sudah so abis. Antara lain kita. Tara biking, kita ada biking. Kurang mo manangis kong nyanda tu pohong. Kita ada biking mie instan, tara pi pete no, masih ijo. Kan rica baru pete yang lebih enak toh. Mar torang pe topik hari ini, investasi properti dapat menjadi penunjang kemajuan daerah. Oh, iyo, iyo. Itu memang sangat berpengaruh sekali, katu. Jadi investasi properti, apalagi perumahan, kan? Iyo, ini peningkatan permintaan akomodasi, pertumbuhan ekonomi, dan multiplier ini efek. Jadi, peningkatan permintaan akomodasi ini, peningkatan jumlah, apa kote ini, wisatawan, baik domestik maupun mancanegara, itu meningkatkan permintaan akomodasi berkualitas. Maso itu dia investasi itu. Kemudian permintaan properti di Indonesia itu semakin meningkat toh sekarang toh. Apalagi kan tu perumahan sekarang so lebe banya toh. So, dengan berbagai tawaran toh, bonus-bonus, banyak sekali, uang muka ringan, kecil. Uang muka kecil, depe angsuran besar. Mar lengkali le kwa ada toh tu perumahan-perumahan bagitu komang. Itu dorang nyanda pikirkan depe AMDAL. Ada depe dampak untuk lingkungan toh. Musti pikirkan samua itu toh. Kasiang. Supaya nda mengganggu masyarakat yang lain. Jadi yang dimaksud dengan investasi properti itu, misalnya dia penanaman modal dengan cara misalnya dia membeli properti berupa rumah, bangunan, Oh, jadi dia batanang dah. Gedung, ruko, atau tanah. Toh? Jadi, nyanda dorang beli itu hanya untuk sebatas untuk tempat tinggal. Iyo. Tetapi juga dorang boleh Berinvest, iyo. Bikin tampa bajual, atau bisa dong sewakan, toh? Untuk menghasilkan dong pe keuntungan. Jadi, depe kesimpulan untuk mengamankan harta. Iyo, bagitu, toh, supaya nyanda tabuang parcuma. Kalau ngana beli tanah kan, tanah kan ngana se makang. Nyanda mo busu. Nyanda mo busu. Kong nyanda mo Kong setiap hari nae dia, setiap taong. Depe harga selalu nae, nae terus. Taufik, terima kasih. Ta so mo beli tanah jo, no, mo kumpul-kumpul di rumah. Iyo, no, bagitu, kumpul di rumah. Iyo. Tanah tanam bunga itu. Ta kira tanah for tanam bunga itu kalau orang mo beli. Ta kira kong mo beli tanah, kong boleh mo nae. Aduh, bagaimana, eh? Jadi itu, jadi, apa, keuntungan di investasi properti itu banyak, Alo. Memang menggiurkan, menjanjikan. Jadi, depe pertumbuhan nilai aset, toh, depe nilai itu lebih hari lebih mahal. Betul. Iyo, toh? Mar memang katu butuh modal juga, toh. Iyo. Apalagi untuk anak-anak muda sekarang, iyo, toh. Apa kesempatan, toh? Jang stel-stel mo bagengsi, mo ba aksi gaya. Pokoknya apa kalau boleh mo apa, mo mancari, mo pikirkan untuk jangka panjang, investasi. Untuk sabantar mo baca tu komentar, iyo, nanti sabantar. Baru menjadi sumber penghasilan pasif. Iya. Kemudian memberikan keuntungan dan insentif ke pajak, toh? Pendapatan daerah. Iyo, deng katu tu investasi properti itu kan ada memberikan peluang mo buka tu lapangan pekerjaan. Iyo, betul. Toh? Mar itu lagi ngana musti tahu, kalau ngana investasi properti itu misalnya ngana mo ambe tanah atau ngana bikin rumah, ngana musti pilih ini lokasi ini tepat atau nda. Nah, iyo, itu makanya. Itu kalau nyanda tepat kan itu pemerintah atau instansi terkait kan dia nyanda mo izinkan. Iyo, oh, boleh. Nyanda layak ini, nyanda layak. Apalagi kan perumahan-perumahan sekarang so ada depe konsep hijau. Betul. Toh, so musti ada itu. Jadi, deng ngana mo pilih lokasi, setidaknya kalau ngana so mo pilih lokasi, berarti ngana so musti ada dana. Iyo, harus ada modal, toh? Modal. Itu makanya harus ada izin AMDAL juga, toh? Kemudian ngana harus pilih pengembang yang terpercaya, ya, toh? Betul. Kemudian ngana harus cek ini harga pasar. Harus cek-cek, ini dolar nae atau nda ini, toh? Rupa baru-baru dolar nae, sampe mas, sampe 1.750.000. Sekarang so turung ulang. Nae turung, nae turung. Iyo, jadi dia sama deng ujang. Betul, betul. Nae turung, nae turung, toh? Kita tu lalu pernah toh, so kase uang muka ini. Nah. Kage-kage depe marketing, ka sapa dia, dia batelefon, "Aduh, Pak, minta maaf, tolong datang ambe ulang jo kasiang tu uang muka." Ternyata ini perumahan yang kita da daftar akang, kote nyanda lolos di bank. Ya, kong se pulang ulang. Se, iya, bayar te dong se pulang. Kalo nyanda. Terima kasih, Taufik. Iyo, apa kote tu dong bilang tu ja takancing-kancing di bank itu. Apa takancing? Apa? Pokoknya bagitu, no. Ada, mungkin pernah ada ba utang tapi nyanda lunas. Akhirnya itu. Jadi dia OJK so tahang itu, toh. Ada aturan aja OJK, toh. Misalnya dia ada bakredit mar nda bayar. Ah, nyanda lunas dang. Kredit macet dong bilang. Macet. Ah, itu, no. Itu. Jadi ini di investasi ini juga, Alo, ada kerugian di investasi properti. Oh, iyo, ada. Misalnya dia nimbole mo jual dengan cepat. Kalau ngana mo jual rumah, jual tanah kan nyanda sama dengan jual kacang goreng. Apalagi tu, apalagi yang itu yang kita ja tako dang. Nah, apa? Kasiang to, ni orang-orang yang nyanda mangarti kaka bagimana tu apa, tu investasi properti tu perumahan yang subsidi apa lagi. Aduh, kasiang ta bilang ngoni ja baku jual, kasiang itu kalau dapa tau. Maksudnya nyanda melalui apa dang, dorang balik nama apa? Nyanda. Mar belum boleh balik nama. Masih sementara ada dit, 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 dit. Mar boleh. Dong so baku jual. Yang penting pigi pa depe apa, developer. Loh, kan lapor di situ. Itu kan, apa, subsidi. Itu nimbole ja baku jual. Oh, kalau subsidi nimbole dang. Iyo, nimbole. Itu kan dari pemerintah untuk bantuan bagi masyarakat yang kurang mampu. Kurang mampu. Karena mo jual, so kase subsidi kong, apalagi mo kase sewa. Ada no bantuan-bantuan yang kita lia. Itu kalau dapa tau, bahaya juga itu. Bantuan-bantuan yang apa, korban banjir di Pandu sana. Ada kan yang nak tinggal. Oh, iyo. Rumah-rumah itu, toh? Oh, laeng lagi itu. Iyo. Itu laeng lagi itu. Jadi, apa, kalau investasi tadi kan, kalau depe rugi kan itu. Susah ngana mo jual, kong depe harga kan turun misalnya. Oh iyo, depe harga turun. Itu ya, so itu depe resiko no. Toh? Kalau depe keuntungan itu, jika apa ngana ada sebuah properti, ngana bisa jual di masa depan, toh? Jadi ngana so simpang ini. Ngana so ada investasi. Setelah ngana perlu ngana jual, misalnya tanah-tanah dulu yang di utang-utang, di kobong-kobong yang sekarang dong so bikin akang jalang. Dulu ngana beli cuma 15 juta, sekarang so ratusan juta, betul, toh? Betul. Bagitu. Pantas kote, kang, tu ta ja lia tu orang-orang ja bli, ngoni dok bli di tahuk bagini, tuang ngali. Dorang so lia itu, ini akan mo tabuka. Aduh, dong kote so pikirkan untuk jangka panjang, untuk masa depan, kang. Harus cari tahu, cari lia. Makanya dong bilang, "Alo, jangan pandang enteng." Iyo. Ini mo tabuka ini. Odo, ngana kira depe harga nya mo nae? Depe harga nae. Betul jo no. Serta dong so bikin akang jalang. No. Aduh, memang nae. Itu no. Kita tu hari da pigi di rumah sakit, apa, Ratu Wisan di Tateli sana. Sedangkan utang-utang. Iyo. Kong so, kan so ada ring road 3. Ta bilang, "Bukan main nih. Tanah-tanah di sini dulu harga cuma 10 juta, sekarang, yeay, so mahal sekali, so mahal, kang. Makanya kalau so, apalagi so di bautang-utang, "Duh, sapa le tu mo datang kamari? Sapa le tu mo lewat?" Padahal sekarang ada dong da buka-buka lahan. Nah, jadi katu memang depe berapa kali lipat itu tu depe keuntungan yang dorang berinvestasi tanah to. Jadi investasi tanah itu sebenarnya menguntungkan sekali karena nyanda ada modal untuk lagi, so ada modal beli. Iyo. Tapi untuk mo pemeliharaan so nda ada. Tapi hati-hati, jangan tu tanah kosong ngana kase orang sewa. Oh, atau iyo. Orang tinggal atau orang batanam. Serta ngana mo suruh kaluar, dia so nimau. Makanya kalau tu bagitu, so musti ada perjanjian, toh. Hitam di atas putih, toh. Putih di atas hitam. Jadi ngana musti tulis, ini perjanjian, apabila sewaktu-waktu kita akan pake, ini tanah ini harus keluar. Dengan tidak ada biaya apapun, begitu. Betul. Jadi, apa, torang katu memang musti bagitu. Kalau so musti teliti, katu. Teliti. Jadi katu kalau dong bilang, "Ah, itu kalau orang da doi," bukang. Setidaknya kalau memang ada, misalnya ada budel, ada orang tua pe harta, kong jual, kong berbagi pa anak-anak, anak-anak kesempatan, no? Iyo, babli itu. Biar dang belum mo langsung dapa beking tu sekarang-sekarang itu dang, to, tu tampa itu. Kadang kok torang, misalnya, ada kan beberapa kesalahan di investasi yang harus torang tahu. Misalnya, torang nyanda mangarti itu berinvestasi. Kemudian torang nyanda memiliki tujuan investasi yang jelas. Apa ngana pe tujuan untuk ngana berinvestasi ini? Kan ngana harus punya tujuan untuk ke depan. Nah, iyo. Kemudian ngana kurang kesabaran. Nyanda sabar ngana untuk menunggu. Itu makanya itu tu dong bilang fungsinya batanya, kwa. Iyo, harus batanya dan cari tahu. Banya batanya, banya cari tahu, no. Apalagi kan baca, banya balia. Teknologi kan so semakin canggih, to. Ngana tanya jo pa Om Google, apa saja ngana tanya, dia jawab itu. Betul. Kemudian ngana kurang sabar, to, ngana kurang sabar. Oh, iyo, nyanda sabar menunggu. Sabar. Padahal dong bilang, bersusah dahulu, baru bersenang-senang kemudian. Betul. Ngana baru jual tu tanah itu baru sekitar 1 tahun taru. Depe tahun berikut so nae tinggi skali. Nah, karena apa? Nyanda ada sabar. Kemudian perputaran investasi terlalu banyak. Ngana ada beking terlalu banyak dan jangan terlalu banyak. Cukup jo satu dua bagitu to. Iyo, ngana mo biking investasi ini, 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 mungkin akhirnya katu karena mo polo dunia, to. So ini, so itu, so ini, so itu. Akhirnya so nya dapa tau tu laeng. So nya dapa tau. Kemudian, apa, ngana terlalu fokus ke jangka pendek. To? Nyanda mo lihat jangka panjang ke depan itu. Iyo. Kemudian, ngana tidak realistis, biasanya bagitu, to? Biasanya kan orang ketika berinvestasi baru da untung sadiki, aduh, oh, sudah, so bagini, bagini. Sudah, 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 semua banyak kita. Ini semua pake nih untuk ini. Sudah lapas dia semua. Padahal sebenarnya, padahal, putar lagi, putar lagi, masih boleh sebenarnya. Kalau ngana boleh beli di tampa lain, beli, begitu. Karena dong bilang banyak kata tu orang-orang dang, kaka ade tu depe orang tua banyak skali kata, banyak skali harta tanah, serta jual berbagai, akhirnya dengan miliar abis. Nah. Karena dorang nyanda ada buka usaha, nyanda ada investasi, sama deng ta pe tamang to, dia bilang, "Aduh, Alo, kalo kita tau dang ini ta pe tampa usaha kote boleh mo mantap bagini depe pendapatan. So dari dulu kita." Itu to. Manyasal akhirnya to. Karena mar akhirnya katu Bajalang bagus. Karena kalau doi itu capat mo abis, kasiang Alo. Mar kalau ngana ada investasi, ah, itu. Nah. Tadi lebih lama, lebih mahal, lebih mahal. Iyo. Jadi itu. So musti bapikir untuk jangka panjang, untuk masa depan. Ke depan. Dan tau lia di mana yang ini, pas. Ini mo tabuka atau nyanda. Kan orang tau-tau, orang yang kalau pintar berinvestasi, dia tau mo lia itu. Oke. Oke, nanti torang bale ulang. Torang mo dengar dulu informasi. Jadi torang pe topik investasi properti tunjang kemajuan daerah. Itu. Mo baca SMS WA 0821 9583 5080, boleh juga di FB, juga di TikTok, dan di YouTube. Yo. Oke. Oke. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 0816 1612 121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado, masih di acara Baober. Alo, adakah engkau? Oke, masih dengan torang pe topik untuk pagi ini, investasi properti menunjang, tunjang kemajuan daerah. Kemajuan daerah. Jadi, ba SMS, WA jo sekarang. Iya, di 0821 9583 5080. Jang nanti so mo abis baru maso samua komang tu WA. Di YouTube boleh, di FB, di TikTok. Ini. Oke. Ta baca di TikTok. Yo, baca jo. Dari Nur Gari. Selamat pagi Tanta Tin, Om Alo, sehat selalu. Yo. Ih, ba komentar kwa ini. Ini, masyarakat so nimau tanam rica. Dari? Dorang suka mo tanam nilam kata. Oh. Mar nilam pe harga so turun jao. Oh, dari so turun. 2.300.000 sekarang kurang 1 juta lebih. Mar banyak itu. Iya, 1 juta, eh. Taufik Antai, halo Baober. Halo. Salam buat teman-teman arsitek se-Sulawesi Utara. Oh, mantap. Baik, mantap. Kalau kita ada properti kong mo bangun rumah, ta mo cari pa Pak Taufik. Iya, bilang kwa cuma Selasa, Kamis deng ada di Rabu. Pokoknya, Baober sekarang, di mana ada Arya, di mana ada Mike, di situ ada Baober, begitu. Alo. Alo, Alo. Kita baca dulu ini, baru satu ini. Baca jo, baca. Pagi, Baober, Tanta Tin, dan Brur Alo, semangat dengan suasana baru, properti baru. Di kawasan Segitiga Emas Perumahan GPI Mapanget yang akan menjadi kawasan bisnis Kota Manado sekarang, banyak pengembang membangun dan menjual rumah di Sulut, cukup banyak pilihan. Cuma harga semakin mahal dan luas tanah semakin kecil. Hanya yang berpenghasilan menengah ke atas yang bisa membelinya. Masyarakat Manado belum terbiasa dengan tinggal di apartemen sederhana alias rumah susun yang lahannya menjulang ke atas. Masyarakat menunggu pembangunan 3 juta rumah program pemerintah untuk masyarakat ekonomi sulit. Sulit. Oke, thank you, Baober. Lanjutkan by Rian Malalayang. Oh, iyo, kang. Kan ada tu program pembangunan 3 juta rumah, toh? 3 juta rumah program pemerintah. Itu kapan itu, kang? Tunggu jo, Alo. Ngana nda mo dapa. Sapa tahu. Jangan mengharapkan yang tak mungkin, apa gunanya? Berarti itu kata untuk masyarakat yang ekonomi ke bawah, kang. Ekonomi, yang sulit, kang, kasiang. Jadi, dorang kata yang memang betul-betul perlu dibantu. Dan masyarakat yang nda ada rumah. Yang so ada rumah nimbole, Alo, begitu. Oh, begitu, eh. Iyo, jadi kalau so ada rumah, dorang kan mo ambe data. Mo ambe data pasti pa pemerintah setempat, dang, to, pa lurah, pa pala. Jadi dong mo tanya, ini keluarga ini, misalnya keluarga Alo. Oh, ambe sesuai data, dang, kang. Apakah dia so ada rumah? Oh, sudah. Kalau dia sudah rumah, ditunda. Asal betul. Belum. Asal betul, maksudnya? To, jang sampe dong baku bise. Oh, nyanda ada nih, Bo. Ini harus sudah data. Baku atur juga, pala. Oh, so sekarang so nimbole. Oh, so nimbole. Data itu harus betul-betul. So musti akurat. Akurat. Ini di YouTube nih, Franklin Rondonuwu. Oke. Dia cuma bilang, "Selamat pagi, Tante Tin deng Om Alo." Pagi. Iyo, selamat pagi juga. Banyak bakirim salam. Aduh, napa dia? Kiapa ngana pe doi? Atau salah kita ini? Nah. Tabea Om Alo deng Tante Tin. Tabea juga. Oh, betul. Dari Dewan Manado. Cuma mo bilang, mudah-mudahan dorang boleh buka supermarket di dekat-dekat torang pe kantor seputaran Ring Road GPI. Pangge itu pengusaha, no? Salam sukses Om Alo deng Tante Tin, juga Om Utu. Pangge itu pengusaha. Kasiang. Oh, iyo, kang. Iyo, di seputaran Ring Road. Iyo, dorang pe kantor Dewan Kota Manado yang baru, kang. Waduh, mar memang kita lia katu memang jauh dari, apa, tampa-tampa babelanja, kang. Biasa kan dorang cuma di sebelah lapangan KONI situ, to. Sekali-sekali di tampa-tampa bagitu dulu, supaya nyaman. Basabar, ne. Basabar. Ini dari sapa ini? Mo tabuka dia. Jojo 19. Selamat pagi, Tante Tin. Yo, pagi. Kiapa do da pangge Tante Tin? Torang pe bar komentar dulu, komentar, masukan, saran. Iyo. Tentang torang pe topik hari ini tentang investasi properti, tunjang kemajuan daerah. Jadi, kalau katu torang mo tunjang tu daerah, bagaimana torang pe investasi itu? Jadi, di samping katu, maksudnya ini properti ini dia tunjang tu masukan daerah. Daerah le katu jangan lupa. Pertumbuhan ekonomi juga. Jangan lupa itu dong so bayar katu pajak to. Pajak berarti kan musti bekeng dang tu jalang atau apa, begitu to. Cuma, kang, kita sandiri ada ambe perumahan. Itu kita belum mangarti itu. Kalau masih dit, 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 berarti depe pajak belum jalang berarti, kang? Iya, belum. Masih termasuk di angsuran, kang? Developer itu masih dorang pe tanggung jawab. Yang ini, kang. Nanti so klar samua, baru dong so serahkan ke pemerintah. Nah, ini yang kita mo bilang ini. Ini so dari, udah so 4 bulan kata ini di Bolmut 92 nyanda ada. Oh, FM 92. Belum, nyanda ada. So mo 4 bulan. Di Broko itu, Broko. Kemarin so pi bekeng, kong akhirnya ada kerusakan lagi. Oh, jadi masih ada perbaikan teknis, ne? Tolong basabar akang. Kong lagi ngoni tahu, ada, apa, efisiensi begini, jadi tidak ada perbaikan, ada penghematan anggaran, iyo. Ada penghematan anggaran. Jadi basabar-sabar dulu. Ih, kan itu RRI kan bukan cuma dengar di 92, 94,5, 88,2. Di RRI digital. Kan ada di ujung jari. Di RRI digital, orang so jarang justru dengar di radio. Justru sampe di kobong-kobong boleh mo dengar lagi. Di HP boleh, toh, di YouTube, di FB, ada samua. Iyo, download jo di Play Store, toh, RRI Digital, atau rri.co.id kan streaming juga, toh, ngoni boleh badengar. Aduh, apa ini, sapa kote? Jojo, ini kasiang bukang Jojo. Bukang salam-salam. Oh. Bahas torang pe komentar yang torang da berbagi informasi kasiang di sini. Investasi properti. Dia kata kirim salam keluarga Weku Tangkilisan di Tondano. Aduh, bagaimana? Oh, ada kata ade, apa, Kiri, Kiri, apa, Kiri. Oh, Kairi. Kairi. Oh, yang kiapa? Suka kita dengar RRI, kata tu ade. Oh, iya. Oke. Aduh, adik Kairi, apa kabar? Iya. Ini di YouTube. Yo. Dari Lisha Tampi. Selamat pagi, Tanta Tin deng Alo. Pagi. Salam sehat jo samua, Tuhan Yesus memberkati. Torang mo tunggu jo. Apa itu? Tu rumah program pemerintah, mudah-mudahan mo dapa riki tu. Itu jo ne, program 3 juta rumah, kang. Mudah-mudahan mo dapa riki, iyo. Pokoknya kalau memang katu belum ada rumah, kong ngana memang, apa, so diambe, so ada data ini, jadi torang sabar dang. Sabar deng, belum tahu di mana dulu mo bangun itu, belum. Apa maksudnya, ini kan program baru, deng kan torang pe pimpinan yang baru terpilih kan ini dorang baru, belum lama toh. Iya. Jadi sabar-sabar, ada depe proses. Baru katu 100 hari lebih dang, jadi nyanda mungkin katu dong pe program samua 10 program langsung jadi. Nyanda. Secara bertahap katu to. Ini good. Tapi kan masyarakat kan kalau bilang gratis kan, kejar gratis, diskon. Masyarakat suka sekali. Iyo, memang katu samua suka deng kita le termasuk. Sama, le kita suka. So itu ta bilang masyarakat. No. Bukan kalau torang dua bilang dorang. Nah, ini kan tong bilang masyarakat, berarti samua. Termasuk torang dua le, no? Sama deng kita kalau muka bendar. Ta sanang sekali. Orang tua dulu itu. Dulu-dulu itu bendar. Kita sanang sekali kalau dia naik oto. Pigi Hoya. Kita sanang sekali kalau dia naik oto. Gratis. Karena? Ih, turung bayar. Oh, naik gratis. Iyo. Turung bayar. Oma bilang, "Kiapa ngana pe doi?" Good morning, morning. Auntie Tin dan Uncle Alo. Cuma mo bilang kwa, kita suka sekali mo ba-invest di properti, mar apa daya, tu budel dari oma opa cuma ta pe om da kuasai. Ore ke aku, eh. Jermon di Bitung City. Oh, kasiang. Baku ator kwa bae-bae. Tu memang, baku ator bae-bae. Memang kalau bilang masalah budel, aduh. Aduh, dia bikin bakalae kaka ade itu to. Orang tua deng anak, aduh, kasiang. Riki ja baku angka. Jadi sama deng tu oma, ja biking tako. Sama deng tu opa no, so mo, so saki parah, so mo meninggal. Tolong ngana lia akang, eh. Opa pangge, to, pangge depe istri, anak, cucu, samua bakumpul. Ini so di napas-napas terakhir ini. So terakhir, opa, kono bilang, "Mana? So lengkap? Anak mantu mana? Ada samua?" Iyo, opa bilang jo capat, opa. Opa bilang, "Aduh, opa kasiang, so nda lama sto ini so mo pigi." No, kasiang. Opa cuma mo bilang pa ngoni, opa cuma mo kase tinggal pa ngoni satu. Dong bilang, "Apa, opa?" "Jagalah kebersihan." Dong pe kira opa mo bilang ada tanah di sana, ada kintal di sana. Opa cuma bilang, "Ta cuma mo bilang pa ngoni, satu ta mo pesan, jagalah kebersihan." Aduh, Andika Ali, mantap, Baober. Halo. Iya. Ini dari Tanta Reen di Tataaran 1. Reen, eh? Oh, Reen. Selamat pagi, Baober, Tanta Tin deng Om Alo. Salam sehat selalu dan diberkati bersama keluarga. Amin. Bicara investasi itu sangat berguna dan bermanfaat sekali, karena itu membantu kebutuhan dan kehidupan kita di dunia ini. Juga tambahan, jika kita rajin lahan, olah lahan maksudnya. Olah lahan. Iyo, kalau torang rajin olah tu lahan, manfaatkan tu lahan, halaman, kita gunakan itu untuk menanam tanaman dapur hidup supaya pada waktu kita memerlukan untuk memasak sudah tidak lagi mengeluarkan uang karena sudah ada. Seperti saya sudah ada rica, kemangi, goraka, dan lain-lain. Makasih, Baober, dari Keke Wondal di Tataran 1 Tondano. Tuhan memberkati kita semua. Tataran 1 Tondano. Makasih, Tanta Reen. Oke. Ore en. Mana, ore, ore ke yaku, eh. Oh. Ore ke yaku, tagepe di batu. Shalom, selamat pagi, Tanta Tin. Pagi juga. Deng Om Alo dan semua fans Baober di mana pun berada. Iya. Dari Jedi Airmadidi. Tanta Tin deng Om Alo, masukan buat pemerintah, mohon perhatikan AMDAL sebelum mengeluarkan izin untuk pembangunan properti, pembangunan perumahan harus disertai dengan reboisasi agar alam tetap terjaga. Banyak dibuka lahan di kaki Gunung Klabat, tapi sepertinya AMDAL kurang diperhatikan. Makanya, jalur Zero Point sering tergenang air tiap kali hujan dan menyebabkan jalan rusak. Belum lagi oknum tertentu yang tinggal di perumahan, sampahnya dibuang seenaknya di luar kompleks, Itu jo kang Tanta Tin, Om Alo, salam sehat RRI Jaya selalu di udara. Terima kasih, Tuhan memberkati. Iya. Oke, betul. Jadi katu musti ja lia itu lagi to. Baku kase inga. Sama deng pa torang di Malendeng, karena dorang nya ja perhatikan tu amdal. Aduh, kasiang. Kalau ujang. Ja banjir terus. Itu got so jadi tofor. Iya, no. Tofor deng apa? Deng jadi tu tanah pasir. Iyo. Ah, sudah, kalau jadi kacili, itu masyarakat situ pe salah. Ya, karena dong tutu se loas dong pe bangunan to. Mar itu got itu yang tadinya dolong skali, kita kalau badiri situ ilang. Nah, sekarang so tofor. Sekarang uang. Jadi serta ujang keras, air so lantaran mampu. Itu tanah deng pasir ja anyor dari atas. Itu no. Dari pembangunan. Sebenarnya itu bikin bersih to, kang. Ih, so pernah tu lalu dari pemerintah ada apa, kro, pake tu alat. Kong kiapa dang? Mar tetap pe ujang dia tatambung ulang lagi. Tu pece-pece kan dia bawa dari atas to. Iyo, tu perumahan-perumahan yang dari bagian-bagian atas, dong nya pikirkan itu depe dampak itu. Dampak. Belum tu sampah-sampah lagi to, so tatahang-tahang di cabang. Misalnya ada cabang, dia so tatahang di situ. Itu komang laeng lagi. Kalau tu got dong biking kacili, aduh, kalau rupa tu pohong ja anyor. Ja anyor tu batang-batang to. Taprop. Jadi katu depe dampak, jadi samua katu kalau bagitu dang, musti ja lia no apa depe dampak dang to. Kalau torang biking ini, setelah ujang depe aer mo kamana, bagitu to. Iyo, betul, sama deng tu Tanta Jedi da bilang tadi tu, bilang di bagian apa itu, Minahasa Utara sana. Itu kan kita pe selalu kita ja lewat situ. Ada pernah kita ja lewat kong ujang. Odo, memang tu jalang so nyanda dapa lia. Kurang aer saja. So kurang, so dapa lia sama deng kolam. Iyo. So nintau mana tu jalang, mana tu lobang. Itu karena itu aer taherang ada got, asi dia nyanda mampu tampung. Nyanda mampu dia. Kalau dia so ujang keras, iyo, tetap dia tutup. Mo tampung tu aer. Iyo, tabea Baober, Tin deng Alo. Nah, tomohon. Tomohon cerah berawan, Jokowe, nyaku mo cari modal for mo jadi developer rumah bombo deng rumah masa depan, mar sampe skarang nda pernah dapa pinjam. Makase. Cuma tidor-tidor kwa. Berusaha no. Boleh no katu berencana, bercita-cita. Nda apa-apa. Yang penting harus ada modal, ada usaha. Deng ada kemauan, to? Samua katu, kalau ada kemauan pasti ada jalan. Betul. To? Yang penting betul-betul. Iyo. Ini dari Nasi Uduk. Nasi Uduk. Pagi, Baober. Kapan Om Utu bisa on air lagi? Oke, kalau boleh biar live streaming 1 menit. Yang penting boleh lia Om Utu. Asik. Tong so senang, oke. Jadi ngoni mo lia deng pa Alo dang. Utu dong so kangen pa ngana, Utu. Jadi ngoni mo lia deng pa Alo dang. Iyo, do, ta so mo tutu jo ta pe mata dang. Pagi, Baober. Iyo, pagi. Om Alo, Tanta Tin, perihal properti, memang investasi properti sangat menguntungkan. Kita leh da banyak properti. Tondano ada, Tomohon ada, Manado ada, Bitung ada, Amurang ada. Dupe banyak deh. Samua nilai di atas 1 miliar. Nah. Pas tu hari so butu doi, kita mo jual, ada untung 30 persen. Pas so mo baku bayar deng pembeli, kong maitua se bangun. Mimpi. So serius tada baca do, bagimana, eh? Nintau mimpi. Anyor tu miliar-miliar. Itu jo dulu, salam for Om Utu. Dari Om Gode, tampan yang masih bagitu-bagitu. Eh, bilang so mulai turun. Kita harus serius ada dengar, no. So serius ada tada baca. Bagimana, eh? Padahal kote mimpi. Bayangkan, Manado, Tomohon, Bitung, Minahasa, ada samua, no. Samua baku bayar, tare. Iya, do, eh. Kong maitua se bangun. Jadi atau nda, eh, itu to. Apa dang? Kalau ngana so mimpi, aduh, kita ada mimpi ini, kan ada tu orang yang jawab, oh, kalau ngana mimpi ular, kalau ngana mimpi kecoa, apa, ada depe arti-arti. Aduh, apa kang depe arti? Kalau dulu mimpi, oh, dorang so rumus itu. Dong so rumus itu, to. Dong so, aduh, nomor berapa ini? Lebe se kalau paman dapa. Oh, apa dang? Aduh, kalau dia ja datang, apa le? Lo, buka akang dang. Apa ini? Ini di TikTok dari, apa ini? Dari mana? Kanta Pas apa? Takwa. Tanta. Kanta Takwa. Bicara bisnis properti, itu biasanya dikuasai oleh Cina. Karena mereka dapat bocoran master plan, kata dorang. Jadi dorang so tau dang bahwa di mana ini dong boleh mo buka usaha, dorang mo bangun. Mar sebenarnya kalau torang juga bisa cari tau. Deng dorang katu ada modal, to. Torang ni biar torang mo suka lagi kong nda ada modal. Iyo, betul. Deng dorang pe kemauan besar, tinggi. Deng dorang baku dukung. Iyo, dorang betul. Dorang itu kalau sama deng tu laeng-laeng baku cungke lo do sana semua. Deng dorang itu cuma lia dorang. Dorang kan pe cara Nyanda dang rupa pa torang setiap ada doi berangkat. Iyo. Ada doi berangkat. Sedangkan pendapatan 10, torang belanja 12. Ah, bagaimana? Sedangkan cuma mo pi di warung pake sama deng pagar ayu. To? Ah, itu ya, ini. Itu le. Dari Yulita Rompas. Yo. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Alo. Pagi. Cuaca di Tondano so mulai cerah, secerah wajah Tante Tin deng Om Alo. Yo. Baober. Kita suka skali lia-lia pa Tante Tin deng Om Alo. Oh, iyo. Lia-lia jo trus, eh. Ini di TikTok dari Kristianto. Oh, Kristianto. Oke. Da serius badengar, nintau kote cuma mimpi. Om Gode dapa le no. Salam sehat selalu. Iyo, Kang Kris. Hele, kita le so serius. So serius da baca. Dia dapa no. Oh, kita le kalau mimpi bagitu kong mai to se bang bakalae torang. Betul. Ini dari, masih di TikTok dari Perfil Falso. Pagi, Baober, kalau kondisi saat ini, properti tetap dikuasai oleh orang-orang yang berduit dan berkuasa. Iyo, oh, iyo. Jadi katu biar torang le katu mo ba invest dang, kalau torang katu nda punya modal dang, deng memang katu dong bilang ada doi ada barang. Iyo, ada doi ada barang. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Tante Tin, Om Alo, Om Ola. Maaf, luar topik, cuma mo bilang, semoga makan gratis so mo sampe sini, supaya torang lei so nda sibuk bamomasa for anak mo bawa pi skola. Kong so mo takurang tu doi blanja. Dari Om Langsing. Di mana ini? Ada Om Gode, Om Langsing. Tomohon dang. Oh, di Tomohon belum samua dang. Belum. Oreen. Banyak belum. Oh, katu. Ini dari Damai. Oh, Damai. Berarti depe hati damai di hati. Pagi, Tante Tin, Om Alo. Pagi. Terkait investasi properti, memang mantap sekali. Mar, zaman sekarang sedangkan mo investasi makang pe susah, apalagi mo investasi di properti. Mo rasa manangis kata. No, itu le katu. Ini katu yang torang aja dang, yang punya. Yang punya. Yang punya properti, yang punya modal, to. Masing-masing torang katu punya depe kelebihan dan kekurangan, to. Masing-masing, iyo. So itu teruslah berusaha. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Salam dari Agustin Dumanau di Desa Winetin, Kecamatan Talawaan. Cuma mo bilang, for kemajuan for torang di Sulut mo beking perumahan terletak di desa itu tanah, tapi pemerintah desa mo minta kase akang rumah satu pa itu kuntua. Bagimana le itu? Bagimana ya mo jelaskan? Jadi yang mo bangun perumahan tidak jadi beking. Oh, karena musti hukum tua musti dapa satu rumah dang. Dong bilang ada jatah preman berarti kan? Aduh, Iyo, no. Ja beking no berarti ndak mo maju. Itu desa itu jo, tim Baober, makasih, tetap semangat nih, selamat pagi. Ya, do, kuntua bagimana le itu bagitu, to? Ini untuk supaya tu desa boleh mo maju, berkembang. Kalau so musti mo pake di jatah preman. Pake jatah sudah. Ma, berarti ini so musti ditelusuri ini, to? Betul. Oh, ini boleh bagitu katu. Ini untuk semua kwa to, bukan untuk pribadi. Oh, berarti jadi sabantar masih tetap dengan satu narsum. Oh, masih tetap satu. Sabantar. Sapa yang narasumber sapa? Masih dengan sapa ini? Ya, do, ini jaringan. Jaringan bisa, ya. Iyo, pokoknya masih. Pokoknya sabantar ada dialog interaktif, masih dengan topik yang sama. Iyo. Jadi yang mau berkomentar atau bertanya nanti sabantar. Oh. Mar kalau ngoni berkomentar, saran, Pas no, kalau ngoni mo batanya, ini depe bidang ini. Ini dari manajer marketing distrik M Real Estate. Ada Pak Yosafat Moniaga. Iya. Ah, ini memang mo batanya, mo bagimana, mo beking investasi properti, boleh batanya langsung pa dia. Itu depe bidang, komang. Yang ngoni tanya pa Alo deng Tin, torang dua nintau. Itu yang Alo mo tanya sabantar pa dia nanti. Oh, iya. Iyo. Ngana kote yang mo bawa, kan? Alo yang jadi host sabantar. Jadi ngana tanya bae-bae pa dia, sapa tau mo tanya bae-bae punya. Dialog kong ngana dapa, sapa tau dapa rumah satu. Dia kase akang rumah satu pa ngana, so aman itu. Bagus edu, eh. Dari nasi uduk. Baober. Yo, pagi. Sapa kang di kampung punya doi miliaran, mo beli properti, mo beli torang, apa ini? Apa? Mo beli tomat kata. Hah? Masih baku tawar di pasar. Bagimana kata ini, apa, bagimana ini program kata, omon-omon jo, bagitu. No. Masih baku tawar kata, mo beli tomat. Masih baku tawar? Aduh. Sapa kata ada doi? Ada no, dorang ada doi, ma dong bilang-bilang. Tomat mahal so? Iyo, 15.000. Oh, iyo. 15.000 da nae, dari 5.000 nae 15.000. Memang hampir semua bahan pokok ada nae. Karena biasa ngana bilang to, kalau ada hari-hari besar, ini so mo bulan puasa, so mulai nae to. Jadi mo bagimana? Iyo. Memang bagitu, memang kebutuhan meningkat no. So itu le, kang. Jadi kan ini nyanda mungkin dorang mo se nae sepihak. Jadi ini jadi pelajaran for torang samua. Kalo so mo dekat depe hari raya, hitung jo, 4 bulan, 5 bulan sebelum, batanang jo. Nah. To? Atau supaya serta so depe hari sudah. Iyo, atau boleh kan ngana jaga bli kong simpang. Oh, bli kong simpang. Oh, iyo. Simpang, boleh juga sih. Cuma katu for mo pake, for mo pake hari-hari. Iyo, cuma for mo, bukang ngoni mo timbun. Misalnya, torang pe sudara-sudara umat muslim mo, apa, bulan puasa, dorang so ada no tu rampa-rampa, dong so bli lebe dulu. Karena lengkali depe nae dapa tako kembali depe harga. Bukan cuma depe nae, kalo so depe hari H kong mo pi babalanja. Odo, kasiang dia mo maso ka pasar, so rasa mo stenga mati mo banapas. Jadi itu sama deng properti rampa-rampa. Properti. Itu properti barito. Barito. Simpang untuk supaya berinvestasi untuk barito. Itu boleh juga, kang. Tapi itu nimbole jangka panjang. Itu jangka pendek, kasiang. Jadi cuma sekitar 1-2 bulan simpang, begitu no. Masih ada ini. Mat pagi, Tanta Tin deng Om Alo. Iya. Dari Putra Karangetang, lewat acara Baober harus ada tindakan tegas pemerintah desa, terutama dari kepala lingkungan itu orang-orang yang buang sampah sembarangan, karena saat ini sangat merusak lingkungan. Terima kasih. Aduh, memang nya sadar-sadar, kang. Iyo, tergantung masing-masing jo. Itu le, kang. Ini pecinta kuliner, depe nama. Pagi, Baober. Pagi. Kita pe rumah di Perum so lunas dari 2 tahun lalu. Kong? Cuma belum dapat sertifikat. Depe developer banyak alasan kata. Aduh. Kita so mo lapor no. Iyo, sebenarnya ada tu lalu, itu so musti dusu terus itu. Ada tu lalu pe minta langsung dapa no. Kiapa eh? Oh, tergantung depe developer no. Kan masing-masing perumahan kan nyanda sama depe developer. Ih, ta kira sekarang kalau berarti nyanda melalui bank dang. Toh, kan babayar di bank. Di bank, toh, ketika torang lunasi di bank, pi ambe di bank, no? Itu bank yang kase pa torang tu sertifikat. Iya, betul. Bukan tu marketing. Bukan. Begitu. Berarti mungkin bisa saja tu marketing nyanda ada hubungan bank. Aduh, bagimana eh kalau begitu? Iya, jadi di bank di mana yang ngana ja bayar itu pi ambe di situ, iyo, pi ambe di bank. Misalnya ngana ada tanda tangan kontrak dengan biasanya kalau perumahan bank BTN. Kan, iyo, kan itu ada perjanjian itu. Iyo. Aduh, mar kita so mo pigi, eh. Oh, iyo, kan, so tau asik tong dua, kan. So mo pigi, nanti ulang jo. Mo pi cari rumah dulu kita. Oke. Oke. Sekian dulu Baober pagi ini, waktulah yang memisahkan kita. Terima kasih kebersamaan Anda yang sudah berpartisipasi. Ya. SMS, WA, juga di apa? Di YouTube, di FB, dan di TikTok. Yo. Juga yang hanya pasif, hanya mendengar. Terima kasih. Terima kasih untuk semua. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Mantap. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.